Odi, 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 brada nanga sisa. Mi e bari odi, mi e bari odi, bari odi, bari odi, bari odi, na nen fu a Tata. Obia fu obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman. Odi, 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 lespeki, grani nanga sakafasi, mi kisi wan boskopu even. Na dati mi ben leisi even, brada sisa. Ma mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Tata. Obia fu obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman, Kabra fu kabra, Profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, nanga lespeki, nanga sakafasi, brada nanga sisa. Brada sisa, un check fu mi efu Facebook e wroko. Mi si YouTube e gi wan sani even, mi no sabi san ede. Te mi no receive genoeg connection, ma mi ben de so net na tapu, èn mi du wantu sani, èn now de mi si a e go slow, slow, mi no sabi san. San now no de baka. Maar in elk geval, mensen na Facebook, o meki mi sabi efu Facebook e wroko. Sisa Veronica, odi, odi, lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi nen na Gino Vien, mi na obia, obiaman Gino Vien. Kantasi obia, titi nenen. Lespeki, brada sisa. Fosi mi wani doro, brada sisa, brada tapu fa den kari en, Facebook, ik zie niemand op Facebook daar zo, mi no sabi san e psa. Efu a program de live te beluisteren, maar ik hoop van wel, want ik had de testen net gedaan. Èn a man ben wroko, èn ma mi no e si no wan sani de waka kon. No wan sma no e tapu tapu na en tapu. Èn dan kon luku san a snapu na en tapu, san de eigenlijk. Dati a no de tapu privé, want mi ben puru en tapu privé èn poti en sani, want den ben lon wan test even. Maar zodoende is er wat daar zo op YouTube, brada nanga sisa. Maar in elk geval, dan mi o go luku san psa even dape tapu YouTube, èn mi naki en puru snel snel, meki ala sani de bun baka. Maar un meki mi sabi efu ala sani bun dape tapu YouTube. YouTube, ala sani luku bun, ma e go tyiso slow, mi no sabi san na a probleem dape. Maar a man ben wroko bun in het begin. Maar dan a man mus kon, a man naki puru even, maar ik weet niet wat er daar gaande is, brada sisa. Ya, brada sisa. Maar in elk geval, wi o go doro. Wi o luku san e psa. Efu mi naki en puru even tapu Facebook, dan ga ik even op Facebook gaan. Dan mi o kon baka tapu a Facebook program, maar zodoende is er wat even op Facebook. Dan mi o naki en puru even, dan mi o kon baka even snel baka. Mensen, dan ga ik het even sluiten. En kijken wat er daar zo aan de hand is. Want mi ben lon wan test eerder. Kon luku. Oh, mi kisi wan boskopu na Facebook abi wan storing. Mi no sabi san na storing san Facebook abi, efu het wereldwijd storing, brada. Kon luku even san na a probleem even, dan mi o naki en puru even. Dan ga ik zo direct terug op Facebook, mensen. Mensen, even geduld. Maar tide wi o taki abra a bruya. A bruya, a bruya, a bruya, wi o taki even. Tapu na grontapu. Èn na wan heel bigi, bigi onderwerp tide san wi ben abi, a teki 2 weken geleden. Maar even snel, even kijken wat ik ga doen. Fu kon baka, kon naki abra disi wan boskopu. Even. Taigi en taki mi e kon direct. Even, even. Oh, den man taigi mi a geluid tapu Face, tapu, kon luku tapu you, Facebook storing. Even mi kisi, is, kon luku even snel, san na a probleem dape. Mensen, even, even, even geduld, den man taigi mi a geluid tapu Facebook, tapu YouTube de even slecht. Laat me het even verbeteren. Dan zijn we zo terug. Mi o naki wan sani even puru, dan mi de baka even snel. Luku efu mi kan seti a geluid tapu YouTube dape, brada sisa. Tapu Facebook ga ik even snel terug op Facebook. Omdat mi na enigste technician. Dat ala san mi wan musu du, du. Maar zo te zien, kom ik even snel. San na probleem even. Dan mi sa kon esi baka. A storing de even, even mensen. Even, even. Kon luku pe mi poti mi anu even. Ya mensen, even geduld. We gi den sma, mensen, un sabi fa elektroniek de toch. Elektroniek altijd abi wan pikin storing, storing. Dan yu e denki yu o man du en esi-esi. Ma dan esi-esi san yu wani du en, en no e go. En het gaat helemaal niet. Helemaal, helemaal niet. No, mi si ala sortu. En mi ben lon wan sani zonet, yere, brada sisa. Zonet was ik op er. Mi du wan lon test. Ma dan gi a test san mi du. Mi no sabi san psa. Oké, dan gaan we op Facebook. Dan luku san Facebook o tyari kon even, mensen. En op YouTube weer tunes, mi suku change a geluid even, mensen. Even geduld. Op YouTube. A geluid mi suku change even dape en dan a gi taki a sani tapu fa den kari en. Even, even mi dape. Maar we gaan zo snel terug. Ja, we gaan zo snel terug op Facebook, mensen. Public. En dan mi o naki en kon direct op Facebook. En die mensen op Facebook gaan me zo direct zien. En daar ga ik het gewoon poti live even. Even, even. A geluid tapu Facebook moet ik even gaan sorteren, sorteren, sorteren. Wan storing de tapu sani, ma mi e suku fu puru a storing tapu a sani, mensen, tapu Facebook. O de dape in een paar minuten. En wan sani fu mi no wan, a seti fu mi no wan kon op. Ya mensen, mi e suku du a storing tapu a volume. Un taigi mi fa a volume de tapu Facebook, efu a de tapu YouTube, efu a de a sem. Un meki mi sabi tapu Facebook, mi de baka live Facebook, mi no sabi san na a dyugudyugu dape, efu san na storing, efu na wan storing, storing, efu na Facebook srefi abi a probleem, weet ik het niet. Maar tapu YouTube, mi si san mi kisi. Next, next. Mensen tapu YouTube, un meki mi sabi fa a e go dape. Tapu Facebook, mi de baka, maar ik zie niemand aankomen, mi no sabi san na a probleem dape. Efu na wan dyugudyugu san mi du, of na wan sani, maar a geluid. Un taigi mi a geluid tapu, fa den kari en, tapu YouTube, fa a geluid de. Ye brada. Laat me weten, laat me weten, Veronica, taigi mi fa a geluid de. Fa a geluid dape tapu, yu taigi mi wan storing de, mi no sabi a storing, mi no man si no wan storing ete tapu a pisi tori dape. Even mensen, kon mi disconnect wan sani even. Luku san e psa. Dan misschien hebben we wel wat. Maar ya mensen, mi no sabi san e psa. Maar we go langa langa doro ini a tori tapu san we taki tide. Fosi mi go doro, mi kisi wan boskopu zonet. Taki a sisa disi abi wan sterfgeval tide na Holland, sisa Marion Dolson heeft een sterfgeval, mensen, mijn condolering. En mijn condolering ala sma dape na ini, na den san den abi verlies ini a afgelopen dagen, de afgelopen ten. Tide san tyari den lobiwan go a sabana, mi e condoleer un alamala dape. Mensen tapu YouTube, taigi mi fa a geluid de. Un seni wan bericht kon gi mi, taigi mi fa a geluid dape de. Mi ben suku fu veranderen, maar a no wani tyari wan veranderen kon. Ik weet niet wat er daar gebeurt. A geluid ben bun, maar a geluid gwe, I don't know, mi no sabi. Mi no wani go lasi un baka. Dan ga ik het zo moeten laten. Als het geluid niet te storend is, dan gaan we het zo laten. Mi e bari un alamala dape na pe, na Sranankondre. Na ini Nickerie, Coronie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Para, Wanica, Paramaribo, Kweklus, Pontbuiten, Rwangu Kondre. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi. En ala sma dape na ini Frans Guyana, Veronica, odi, odi. Veronica, efu yu e yere mi, seni wan boskopu kon taigi mi taki ala sani de bun, bun, bun. Verstaan, tak' a geluid bun, èn dati yu kan yere mi bun na fasi. Nanga ala sma san de tapu YouTube, un taigi mi fa a geluid de, want wan brada seni tak' a geluid no bun, un meki mi sabi fa a tori dati sidon, brada nanga sisa. Den ala sma dape na Holland kondre, odi, odi. Na ini Amsterdam, Utrecht, Wageningen, Groningen, Bijlmer, Zwolle, ala presi, ala. Ya, ya, wan piki sani dati baka sei mi no sabi. Na a e ferstan mi wel, sisa Veronica, grani, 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 grani. Mi no sabi san na a geluid san e kon. Kande wan storing dyompo dyompo. Mi e suku fu change en. Maar a no wani change gi mi, a no wani tyari a sani kon gi mi na loktu loktu san mi kan change a geluid. Poti tapu wan tra fasi. Maar mensen, we gaan gewoon door. Efu un man ferstan mi, wi o naki a tori disi go doro, want a tori san mi abi taki tide na wan falek, falek, falek grontapu sani san mi abi tyari kon gi un tide. In elk geval, mi e bari un dape alamala na Europa. Wan odi, odi, Zwolle, ala sma dape. Frankrijk, België dape. Respeki, respeki, respeki. Brada, sisa. De afgelopen dagen mi ben abi wan sortu sortu edati dati mi no sabi san ben pasa nanga mi. Ma wel di mi go taki taki, mi luku luku, dan mi kon fende uit mi no ben dringi tumsi furu watra. Dan mi ben dringi tumsi furu sukru sukru, doordat a edati disi ben de anga sidon nanga mi wan heri ten. A de nanga mi ete tyinso, a dido dido mi no ben man piki unu. In de afgelopen dagen mi ben de anga so edati, so wan edati, so wan edati, ma a no dati wan. Sonten, sonten moro sani de na baka edati fu mi, maar a e go na fasi tide, mi sidon tide, a edati de tyinso tyinso, a dido dido verleden, mi cancel wan lo afspraken èn mi no ben man taki nanga no wan sma. Mi sabi un bel mi, sorry fu dati, mi aksi un pardon. Maar wegens efu a buba no man winsi titi wan nanga den bakaman fu en wani, o no go, disi fa yu e feti fu du, o no go srefsrefi. Èn dido dido dati na tori disi san ben pasa nanga mi, brada nanga sisa, di mi no ben man piki unu ala den sani san un ben seni kon gi mi. Dan a tori dati ben de nanga mi. Dido dido mi wani meki un sabi sanede mi no ben piki unu, sanede mi no ben seni boskopu go, omdati mi ede ben de dyugudyugu. Èn a de dyugudyugu ete, maar a e go wan fasi. Tamara mi abi wan afspraak nanga wan sma, mi no sabi efu a o go doro, brada. Maar mi o luku fa a e go. Ma esde mi ben firi bun, tide mamanten mi opo mi ben firi bun. Ma now de fa mi e tyari a program èn mi ben firi wan pikin edati. Ma o gwe. Ala sani na bun sani, mi e taigi brada nanga sisa, te wan sani kon na yu, te wan buba, te wan yu abi problem, yu mus go suku en ala fasi. Yu mus go suku en na konfo, yu mus go suku en na buba. Bika sonten, sonten, leki fa mi taki, brada nanga sisa. Èn mi ben sabi taki mi no ben dringi furu watra in de afgelopen dagen. Omdat in winterten mi no e dringi furu watra. Dan, maar 2 weken geleden mi no dringi wan lo watra. Eerlijk gezegd, mi no dringi. Èn dido dido no dringi watra, dringi soso sukru sukru sani, dan a e naki na yu koko. In elk geval, kon luku wan sani, wan sisa seni mi, Masra Kino, kan meer vertellen over nasiman anga wat men moet doen en welke problemen iemand die een nasiman is kan. Wan brada aksi mi wan sani, san na tori fu wan nasiman anga sani, dan mi o behandel dat even snel. Ya. Brada nanga sisa, luku. Fosi mi go doro, mi wani taigi un ala sani. Yu na yu, yu na yusrefi. Konfo na, yu na konfo, konfo na yu, yorka na yu, yorka na yu na yorka. Un mus sabi wan sani. Èn dati na a pisi tori san mi o tyari kon ini a bruya tapu a grontapu disi. Omdat brada, luku a tori san yu aksi over nasiman anga ala sortu nasiman san yu mus du efu yu na wan nasi pikin. Luku, brada nanga sisa, luku. Leki fa mi o tyari kon dadelijk na fesi. Taki luku, a sani de nen. Wi libisama tyari wan lo nen. Nasiman, mi no sabi san na nasiman. No, no, mi no lei gi yu, mi no sabi san na wan nasiman. Mi sabi efu yu a konfo, efu yu abi wan kumanti, yu abi wan apuku. A no trobi sortu fa den kari en nasiman, anga son leisi den man e taki, fa den man e tyari a wortu disi kon baka. Den man e taki abra dyodyo mama, dyodyo papa. Yu ferstan? Ala den sani dati na gewoon bonsje sani san den man meki tyari kon gi unu, a wan manipulasi dape. Yu sabi toch, fu gi nen, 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 meki yu denki taki Yu de wan tra sortu libisama. Yu abi tra sortu konfo. Nono. Yu e yere, yu na ede, yu na ede fu, yu abi a ede konfo fu a pranasi. Yu abi a ede fu a famiri. Ala sortu sani den man e tyari kon gi. Meki yu denki dati yu bigi. Ma na gewoon manipulasi dape. Na wan manipulasi, pranasi poti yu ini wan denki. Èn dati na a sani san e go tapu a grontapu be, tapu a grontapu tide, brada nanga sisa. A dido dido mi o tyari a sani disi kon taki a bruya tapu a grontapu. A bruya ini a heri fu wi libisama. A bruya de zodanig taki luku, wi leki libisama, manengre, kon poti en manengre, kon, a e meki ala sma prakseri den na basi fu a grontapu. Den na basi fu wan oso. Den na basi fu umasma. Den kan du ala sortu sani nanga umasma. Ma a no de so. Ini a Bijbel a skrifi tu dati den man taki manengre na en fosi kon a grontapu. Na en fa den kari en, a Masra Gado fa den kari en meki en. Dan baka dati Masra Gado of suma of Yesus teki wan grado fu en dan meki en. A no tru, a wan lei tori. Mi go kruderi a tori disi anga den bigi sama, te na tata. Dan yu sabi san den dana tata taigi mi? Yu sabi san Titi taigi mi? A taki a grontapu ben meki kaba. A grontapu ben de. Yorka ben de, ala sani ben de. Ma san a nana tata meki tapu a grontapu, di a bigin fu a grontapu? A nana tata meki tu sani. Wan uma nanga man, dati den kan vermenigvuldig densrefi. Want a nana tata no go meki wan sani, dan libi en so, dan kon baka dan kon o du wan tra sani. Nono. Fu ibri wan sani a meki wan, meki tu. Wan uma nanga man. Wan mira, wan bon, wan tigri, wan sneisi, wan Yampaneisi. A meki tu. Wan Hindustani, a meki tu fu den. Dan a poti den tapu a grontapu. Èn wi alamala, den kari un, den taki wi na libisama. Den taki meti na tra sani. Ma efu yu luku en, wi alamala na meti, bika pe wi alamala ben tan, a no ini busi wi e tan. A no ini busi wi alamala ben tan. Na tide tide den man e meki na broko ala busi. Dan den man e taki yu e libi ini a western wereld. Ini a fa den kari, dan a ben wan heri tra nen. Modernisatie. Ma na heri sani, na wan gewoonweg wan manipulatie. Èn a manipulatie e go so dipi, taki yu abi sama san e kiri trawan. Ma un luku wan sani dyaso. Meti e kiri meti. Dan den man e taki na den wan san tigri e nyan libisama. Tigri e nyan ala sani san a kan nyan. Doksi e nyan disi, e nyan grun, e nyan disi dati. Kaiman e nyan so, sneki e nyan so. Wi libisama na un no e nyan unsrefi. Ma un kan, ma a de, libisma e nyan libisama. Dati un sabi. Dan un mus luku a grontapu disi meki dati wi alamala e teki fu unsrefi fu kon fu libi. Wi alamala e nyan fu unsrefi. Omdati san ede, na so a grontapu de. Èn luku a vermenigvuldigen fu libisama. Toch, arki bun. Efu un no e vermenigvuldig unsrefi, fa libisma o kon? A no trobi anga san, anga sortu libisma yu e vermenigvuldig, yu abi fu vermenigvuldig. Efu un luku bun, efu un luku den Amazone ingi, toch? Den go wan pikinso, den baka pisi, den si wan lo fu den de now. Fa den man vermenigvuldig anga densrefi. Na so wi ala libisama vermenigvuldig unsrefi. Ma den man e taigi taki no, a no so, a de heri tra fasi. Na lei den lei. Ya, umasma mus tan oso meki pikin èn sorgu pikin. No, a no de so. A wan lei. A wan manipulasi. Èn a manipulasi dati tan te nanga dei tide, dati umasma e denki taki, e abi a sani dati den no man de sondro wan manengre. Den musu abi wan manengre ini oso, bika na so a de. Na so a skrifi ini a Bijbel. A wan lei. A wan lei. A wan bigi manipulasi, èn dati e broko wi libisama te na ini konfo. Te ini a konfo sani, ini a konfo ini yu, want bika yu na konfo, konfo na yu. Ma wi libisama abi na bigi sani disi taki na so den manengre tyari en kon poti, èn na so a de. No. Sonten, sonten, altijd mi e taki, yu mus altijd denki. Altijd yu mus don denki fa. O fa, o fa, san na disi, san na dati. Fa a de. Ma san de, taki na fuka, na bruya, na manipulasi, san libisama, san manengre tyari kon na den eigi denki, omdat san den wani de basi fu trawan. Den wani de basi fu trawan, omdat san efu den no go na a fasi dati, dan den o waka na a moro bruya fasi. Èn dan den o denki taki sonten, sonten, someni manengre e kon taki ya, umasma wani prei basi. No, a no basi. Wi alamala na wan. A difrenti de, a umasama kan tyari wan pikin 9 mun ini en bere. Wan manengre no man. Ma umasama kan du a srefi wroko fu wan manengre. Un ferstan? Èn dati na wan sani san sonten, sonten umasma e prakseri taki mi, efu mi abi wan problema, mi mus lon go na wan manengre. No, no. No, no. Yu kan wan luku no, brada sisa. Luku omeni umasama na grontapu e sorgu den pikin, densrefi, sondro wan manengre na oso. Sondro wan manengre ini en, fa a kan. Omdat san a umasma abi so furu krakti, dati a umasma no sabi. Ma na sani san go tapu son fu den ede, den no e denki, mi e taki en tru fa a de, den no e denki. Bika a no de so taki a manengre kan du a wroko. Den no man du en. So, ma den san den libi den manengre du en, den de so dan dati, winsi a manengre man du en, den o suku presi a uma. Winsi a uma man du a wroko, den o suku presi a uma na gron. Èn dati na wan mama problem tapu na grontapu. Dati na a problem san e psa. A bigi bruya tapu a grontapu na a sani san a manengre e poti tapu trawan. Èn moro furu tapu umasama. Moro furu tapu umasama. Den man e taki umasama no kan de obiasama. Bika umasama e kisi en maandelijke, a wisseling fu en mun. Dati dan no e stem anga sani dati. Ma na sani den altijd taki ya, te yu kba anga yu sani, yu menstruatie, te yu o doro so, te kande dati, a ten dati yu o man wroko gi sma. No, na wan bonsi rommel. Efu na tata gi yu, seni wan obia gi yu leki umasama, yu e wroko kon, a no trobi. A no trobi. Ma na manipulasi san manengre poti tapu wi, yu umasama. Dan wi abi a denki taki altijd, taki no, umasma sabi moro bun dan manengre. A no kan, a no tru. Èn na Bijbel, na bigi, bigi manipulasi, lei. Son sma e taki a Bijbel anga konfo e go wan. A no kan, a no tru, na wan lei. Dan den no sabi, den obiasama no sabi na tru, na bigin fu a Bijbel. Den no sabi san ben pasa di a Bijbel waka doro na mindri libisama. A no soso blakaman a Bijbel waka doro. A no soso, yu understand. Ala presi den go, den Europeano go fu manipuleer libisama, taki yu mus bribi ini a buku disi wan. Yu no bribi san yu ancestor of suma ben bribi. No, a no bun. Disi na a trutru geloof. Brada sisa, no. A trutru geloof na yusrefi. A trutru geloof, a no no wan sma, a no yu ancestor, noti noti. Na yusrefi, bika san ede, yu mus bribi tapu yusrefi. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, brada sisa, mi o taigi yu wan sani. Arki bun. Solanga yu e go luku sani na yusrefi, na yu fasi, èn yu go luku en na bun fasi, dan yusrefi o si. Èn altijd yu abi fu go na bifo. A dape yu o si, yu abi fu go bifo na bigin grontapu kenki, na bigin verandering. Fa den sma ben libi ini a bifo, san den sama ben du. A dido dido sonten sonten wi e si son leisi. A famiri disi abi en so slecht, ma san ede? A famiri disi abi en bun, ma san ede? A famiri disi abi en pikin so bun, ma san ede? San den du, dape na bigi sani. San den du, a dape na a sani de, dape a koni de, a koni de san den du. Èn dati na wan sani san wi libisma altijd no e go luku san wi e si un wani. Èn a manengre, a manipulatie, a bruya san manengre tyari tapu a grontapu disi tu, na wan mama bigi wan, omdat san ede, brada sisa. Den si taki efu den tyari bruya tussen brada nanga sisa, kondre nanga kondre, dan den sidon baka, dan den kan kon furu fu yu san yu abi. Dan den kan controle yu gemakkelijk. Èn moro yu kan kiri yu brada, yu sisa, yu buurman, yu buurvrouw, a moro den man e geniet, a moro den man e abi sani san den wani fu yu. A moro yu kan kisi trobi nanga yu frow, den man sabi taki san den kan du. Èn un arki bun a sani san mi o taigi, brada sisa, un mus sabi wan sani. A manipulatie, a bruya san a manengre tyari tapu a grontapu, a no zomaar. A no zomaar. Bika den wani wan sani. Den wani sori grontapu dati den abi a makti. A weti, a blaka, a bruin, a redi. Un kan du san un wani. Nono. Na wi libisma e meki den du san wi wani. A yu umasma e meki a manengre du san yu wani. Bika efu yu tapu na a tori dati, taki a manengre na a basi fu a oso, mi mus arki san yu taki. No brada, no sisa. Srefsrefi. A no san a de. Èn a manengre na a sem sani. Yu a no basi fu a oso. Yu a no basi fu wan umasma. Yu no abi a recht fu naki wan umasma. Yu ferstan? Omdat san ede, yu a no en basi. Yu a no en basi. Yu kan meki, yu kan broko, a sem sani a uma kan du, a uma kan meki, a uma kan broko. Ma di a uma manipulatie de tranga ini en ede, dan a e frede. Dan a e frede. Ma no ala umasma, yu abi kande een tiende fu den umasma e snapu tapu densrefi. Ma den furu fu den no e snapu, den e frede. Furu den e krei taki mi no abi wan manengre. Mi no abi man, mi no man feni man. No sisa, no krei. No sari. Son manengre no abi uma. Den waka so, den no man tan nanga uma. A no zomaar. Na a fasi, a denki san yu mus poti na yu ede. Taki yu leki umasma, yu mus sabi taki yu abi makti, yu na yu eigi basi. Yu kan du san yu wani. Dan den sma o taki ya, ma lobi, lobi, san na lobi? San na lobi? Na san san libisma tyari kon poti taki ai, yu mus lobi, yu mus lobi, lobi. No. A sani de taki te yu si manengre nanga uma de, na fu yepi densrefi. Na a switi fu en. Ma lobi no de. Lobi, san na lobi? Lobi no de. Want tide tamara, te yu kisi atibron, yu e taki mi e gwe. Yu e kosi a manengre of a manengre e kosi a uma, so doti, ala sortu sani. Dan yu e aksi taki ai, a pe a lobi de, pe a lobi go? No, no, no. No, no, no. Na a switi, a waran. Na a taki. Ma a de so taki, wi libisma, na Tata meki tu fu unu, wan umasma nanga manengre. Ma a no taki taki wan libi tu, wan libi sama. No, a no taki a sani dati. A no taki taki ala presi pe a uma mus disi so, a manengre mus disi. No, a no taki dati. Srefsrefi. Na vermenigvuldig jezelf. Fa yu e vermenigvuldig jezelf? Un tu. Ma a Bijbel taki taki den mus libi srefi. A Bijbel taki den mus kon tron wan. No. A no san a de. Want winsi yu kon tron wan tide, 2 yari, 3 yari, baka 20 yari, yu e gwe, den e gwe, den e prati. Fa? Disi na a bigi bruya san de tapu a grontapu disi. Na manipulatie san a poti ini wi libisama. San wi e hori taki, zo moet het zijn. Manengre anga uma mus libi samen. Ma tide un no e si, manengre anga manengre libi samen, uma anga uma libi samen. San e pasa? Wan bruya de. Wan bruya de. A wan mama bruya de. A no tide. Na fanafu a bigin. A grontapu disi meki. A no meki fu kowru, fu switi. A no meki taki wi ala sani, libisma anga meti, fa wi e kari den tra sani. Ma unsrefi na meti mus libi in harmonie. No. Un nyan unsrefi fu tan libi. Un feti fu tan libi. Un ferstan? A no taki te yu e si disi dati, dan wi e bari, wi e sari, wi e didisi, wi e dati, ala so sani. No, no. Want wi alamala sabi tapu a grontapu, un no koti a fu tego. Libisma e suku te anga dei tide, European e tiki te anga tide taki den o meki libisama. Den kan dresi libisama, na nonsens. A sani dati den e wroko. No, no. Bika wan libisma abi a buba fu a libisama, a buba fu a yorka, san a yorka e tyari. A no de fu altijd, a no de fu tego. No wan sani no de tapu a grontapu fu tego. No wan sani san e blo tapu a grontapu na fu tego. Wan ten a e ton, a e fadon. Na so a de. I no abi go suku fa a de. Tra man taki den go suku fa disi de, ala. Na nonsens. Suku fu san, fu san, san yu wani sabi? Yu no man sabi, yu no sabi, yu no man sabi fa Nana Tata, fa grontapu bigin. Yu no man sabi fa Nana Tata meki libisama. Ma den wani go suku. Bika den wani de tapu a grontapu ede. Den wani de taki, den wani tron Nana Tata. Den wani sabi pe Nana Tata de, pe a sani de. Den no feni en noiti. A no trobi san den go du. A ini en fasi na vernietig, den kan vernietig densrefi. Èn dati wi e si a e pasa tide. Luku omeni wapens den man meki fu kiri libisama. Te den man no meki wapen fu hori libisma, gi libisama nyanyan, meki ala so. No. A manengre no wani sani dati, a no wani sani dati. A manengre wani control. A wani de basi. Èn dati na a probleem. Dape a manipulatie, a bigi manipulatie, dape a bigi bruya de. Èn wi e teki ala sani san den tyari kon poti gi unu. Ala sani den tyari kon poti gi unu, wi e teki. Wi e seri mma, yu e seri p'pa. Ala sani yu e seri. Soso kon abi a denki, want a e kon taigi taki yu kan tron disi, yu kan tron dati, dan yu e go bribi a nonsens dati. Te anga lasi e kiri yusrefi. No du san a taigi yu, dan a e kiri yu. A no Europeanen kan a manipulatie dati wan. No. Hindustani, blakaman, Sneisi. Ala den manengre fu ala grontapu. A so. Èn na manengre tyari a bruya. Na manengre poti a grontapu disi fa a de. A no Nana Tata. No, no. A no en. A dido dido, brada nanga sisa, san mi o taigi unu. Taki no waka baka den sama san den taki politician, den politicus, nanga kerki sama. No waka na den baka. Libi yu libi na a fasi fu yu. Kibri yu ede. Èn sabi taki yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, na yu eigi basi. No meki no wan sma taigi taki yu mus kari en basi. No. No du en noiti. No kari sma basi. Yu na no mi basi. Yu na mi supervisor, manager of san, ma yu a no mi basi. Want dape yu e si toch a bigi bruya, a bigi manipulatie san den sma, dan den libisma e poti ini trawan. Ya, mi na basi disi, mi na basi dati. A wani meki yu denki taki en na yu basi, basi, basi. Na san a taki san a mus pasa. No. No, no, no. No, no, no. Na denki, na dom, na mentaliteit. Na don denki san a si san trawan e du, a wani du tu. Ma a denki dati na wan bun sani. No. Na wan law sani, na wan don sani. Fa yu e kenki nen? Fa yu e kari yusrefi so? Fu saide? Aksi en saide, aksi den, den lobi taki yu mus kari en basi. Aksi saide. Den o lafu te yu aksi den. Ma lafu san yu lafu. Yu mus luku bun, na kori a wani kori yu. Kori a wani kori yu, a wani poti wan denki ini yu ede. Brada sisa, un mus sabi taki a Nana Tata na gado fu gado fu wi fu a grontapu disi. A no taki a poti taki manengre na basi. A no taki taki umasma na basi. A no taki taki umasma na ini oso a mus tan. Èn manengre mus de na strati fu suku moni fu tyari kon sorgu na uma anga den pikin. No. A wortu dati noiti taki. Te a Nana Tata e poti yu leki obia sama, leki konfo sama, a e gi tu sani nanga yu tu. Yu si tok, a Nana Tata noiti e gi wan sani nomo. Dan fa a Nana Tata kan go meki wan manengre? A Nana Tata e gi tu sani, bun nanga ogri. A yu mus sabi sortu wan yu e teki. Efu yu e teki a bun, of yu e teki a ogri, of yu e waka nanga ala den tu. Sortu wan de na fesi, na ogri wan of na bun wan? A de na yu. Son sama e waka nanga ogri na fesi, dan den libi a bun na baka. Te a manengre e go na strati, e libi a uma oso. Te a uma e go na strati, a manengre de na oso, of a manengre de ala sei. Sonten so te yu si den tu altijd sama, sonten a no de so. Den no de altijd eenmaal 24 uur samen. Dan un denki taki, brada nanga sisa, fa na grontapu disi poti, fa na grontapu disi a Nana Tata poti na grontapu, san a taki? San a taki? Saide wi, te wi e go na wan presi so, te wi e waka wi wawan? No, mi no man go nanga frow. No, mi no man go nanga man. Saide? Sonten, sonten a de tu, yu e miti wan man, yu e miti wan uma. A e go switi ala sortu sani, a e switi, switi, switi ala sortu sani. Te ala sani de, baka wan mun, baka wan yari, of baka 5 yari. Mi no man stan a man moro, mi no man stan a frow moro. A de na mi ede, a e weri mi ede. Of disi, dati, ala sortu sani. San e psa? San e psa ini a ten dati, dan plotseling yu no wani libi nanga man moro, yu no wani libi nanga uma moro. Dan yu si den e prati. Ma wi e taki, manengre nanga uma mus de samen altijd. A no de so, brada. Un abi a denki dati, na denki dati un abi na un ede. Taki na san a de, na san Nana Tata poti dati. No, brada nanga sisa, a no so. Na manipulasi. A manipulasi kmopo fu manengre. A denki kmopo fu manengre. A denki fu altijd umasma de na ondro wan manengre. Altijd. Un kan fon den, un kan du ala sani nanga den. Opi yu sma, mi naki broki bek. A no so. Ma umasma, en a ini en ede, altijd prakseri mi swaki, mi, no. Opo feti leki wan manengre, opo feti leki wan gaan uma. Efu yu no man naki nanga yu kofu, teki wan tiki, teki wan owru kapu en. Mi e taki dati, mi mag taki dati. Omdat saide, a manipulasi èn a bruya èn a lei mus kmopo tapu manengre ede. Den no mus denki taki den kan teki wan umasma teki fon tiki. Dati na wan bruya san de. Dati na wan denki san umasma altijd e hori densrefi na baka. No, mi no man. No disi. No dati. Fa, o fa. A no kan toch. A sani dati no man, no kan. A sani dati na wan sani san wi leki libisma, wi leki manengre mus kon puru a sani dati na un ede. Taki umasma no man du san wan manengre no man du. No. A sani dati na wan falek, fa den man e taki en, wan falek don sani, san manengre poti, èn wan umasma denki taki, oké, wi mus de so, wi mus du dati. No, brada sisa, mi o taigi un wan sani. A vermenigvuldiging fu a grontapu no de leki fa den taki. A vermenigvuldiging fu a grontapu fa a pasa, a no de leki san den man e taki. Srefsrefi, na wi libisama e kon tide e taki na so, e taki ala sortu nonsens, ala sortu bruya, ala sortu nonsens. Wi e tyari kon poti. Wi e tyari kon tapu trawan, wi e poti disi tapu trawan. Ya, efu yu uma, efu yu mama de so, of yu p'pa ben de so, a so yu o go tan tu. No. A no san de srefsrefi. Bika san ede, brada sisa, yu e bepaal, yu e poti, yu e puru. Dan fa a kan de taki, efu mi p'pa de so, efu mi m'ma de so, na so. Efu mi m'ma ben furu, mi p'pa ben furu, mi o furu tu. No. Bika yu m'ma, yu p'pa ben de tra sani. Dan yu o kon na bakru, na bun nanga ogri san yu waka nanga den. Na so den ben wani. Èn yu e bepaal fa yu wani waka na yu pasi. A sani no de taki yu leki libisama, brada sisa, musu du a sem sani san wan trawan e du. Èn dati na a problem toch. Wi libisma altijd wani du san trawan e du. Pardon. Altijd wani du a sem sani. Ya, mi brada du so, mi p'pa du so, mi sisa du so, mi m'ma du so, so mi o du tu. Mi m'ma ben de wan motyo, mi o de wan motyo tu. No. Mi m'ma no go na skoro, no leri, mi no o leri tu. No. Mi p'pa ben furu, mi o furu tu. Mi p'pa ben abi wan wenkri, mi abi wan wenkri tu. No. Na san yu leki libisama wani du, a dati yu abi fu du. Na san yu e si san bun gi yu, a dati yu o du. Ma no taki taki yu musu luku san trawan e du. No. Èn dati na bruya sani toch. Dati na bruya sani. A Hindustani, a blakaman, a Yapanesi, a Sneisi. Den abi wan gudu famiri. A Dyu. No, no, un no meki a gudu prati go na dorosei, wi o hori en. Wi o trow ini a famiri. Want efu yu trow dorosei, a tra famiri o teki en. Èn dan un mus luku bun. Luku bun, un mus luku bun altijd. Wan datra no wani go trow nanga wan sma san no wan datra. Wan pleister no wani go trow, no wani de nanga wan man san no abi wan goede educatie. Wan juffrouw no wani de nanga wan man san e hori wakti. Ma luku wan sani toch. Arki bun. Te a manengre, toch, of a umasma trow wan sani, ma anga a frow anga a manengre den e de, no wan fu den tu na noti, ma wan fu den bigin go na skoro, a go bigin teki leri. A kisi a leri fu en, a trow wan juffrouw. A man fu en e hori wakti. Dan, dan, dan. Yu e si den no e de moro, den e broko, a frow gwe. A frow e feni taki no, a man no e level. A no doro. Ma na wan manipulasi. Na wan bigi manipulasi, wan bigi bruya. San libisma nengre poti ini libisama. Wan didon didon un no ben abi noti, yu no ben de wan juffrouw ete, yu anga a man ben de bunbun. Ma didon didon yu trow wan sani, yu abi wan papira, dan a man no bun moro, of a frow no bun moro. Want a frow e wasi krosi gi sma, a frow e krin oso gi sma. A frow no bun moro. A manengre no bun moro. Brada. Èn dape yu e si a bruya. Dape yu e si pe manengre. A no umasma tyari en kon. Na manengre poti na bruya dati. Èn sonten sonten konfo, na na tata e luku san e pasa. Èn sonten sonten yu san e waka gwe libi a man of a uma, bika a man a no yu level moro. Luku san o pasa nanga yu. Kande heri libi yu no feni wan manengre. Yu heri libi yu no feni a umasma san yu wani. Omdat san ede, a lobi san a trawan san no ben abi noti ben gi yu, yu no feni en noiti moro. Yu o go de nanga wan fu yu gelijke san yu e denki na yu gelijke. Ma yu no sabi, yu gelijke san yu go teki, abi wan heri tra denki. Abi wan heri tra denki. Èn dan san e psa tu tu, un no lobi unsrefi, leki fa den man e taki lobi. Un no man de nanga unsrefi, un no man de wan oso sonten na un e feti, a frow de a gron, a man de a loktu, ala sortu sani. Ma un e libi ini wan oso. Omdat un wan datra nanga datra e libi nanga unsrefi. Juffrouw nanga juffrouw, juffrouw nanga meneer e libi unsrefi. Dati na wan bruya. Èn dati den go poti tapu den pikin fu den tu. Taki yu moet leren, moet met iemand zijn die geleerd is. Nonsens, BS. Nonsens. Èn dape na a bruya san de tapu a grontapu taki wi, leki libisma, wi e feti nanga unsrefi. Efu un ben wani nyan unsrefi, un bo nyan unsrefi. Ma wi e frede fu nyan unsrefi. Ma trawan e nyan unu. Yu ferstan? Èn dati na a tori. Èn dati na a heri tori san e psa tapu a grontapu disi, mensen. Omdat san ede, wi leki libisma toch, brada sisa. Unu, wi e teki hesi san wi e si. Ma un no e go denki taki luku, o fa. Un no e denki. Wi e grabu, di aksha, aksha, aksha. Èn dati na wan probleem toch. Dape na a probleem. Wi e grabu, un no e denki. Un wani altijd, altijd un wani en snel, snel. Ma a snel san yu e suku fu abi, brada sisa. Arki bun, a snel san yu e suku fu abi en, a no e go na a fasi. A no e go. Wan san ede, wan stotu o de altijd, wan sani o de altijd san o tyari wan sortu bruya kon na tapu yu pasi. Mi mus abi wan frow of wan man ini oso, mi no man tan nanga wan frow. Ya, wan lo manengre den taki mi no man tan nanga wan frow, mi no man tan nanga wan frow. Mi musu abi wan frow. Ma yu mus aksi en san ede, san ede a mus abi wan frow, a no fu seks. Ma yu mus aksi en san ede. Sonten yu abi sani. Na a machtszuchtigheid. A frow mus wasi krosi, a frow mus bori, a frow mus krin, a frow mus meki pikin. Dati na a sani san a manengre wani abi. Wan umasma ini oso. A trawan de, un no neem mi kwalijk. A umasma wani wan manengre, omdat san ede, a man kan tyari moni kon. A no abi denki noti. Yu ferstan? A man na basi, na so. Efu wan probleem de, na a man. Èn a san trawan sani, a seks nanga pikin. Maar efu yu wani wan bere, efu yu go suku wan man, yu kisi bere. Na a sem sani de, efu yu wani vermenigvuldig, kon no taki bere. Efu yu wani vermenigvuldig yusrefi, suku wan uma, suku wan manengre. A no fu taki dati yu musu libi nanga wan sma fu vermenigvuldig yusrefi. Sonten manengre abi someni pikin. Ma no wan fu den no e sorgu. Sonten umasma abi someni pikin. No wan fu den man no de. 10, 12 pikin, seibin pikin. Manengre no de na oso. Fu san ede? A umasma ben wani vermenigvuldig ensrefi. Èn a du en. Want na dati na Tata poti en gi en tapu a grontapu. Ya, sma e taki, a kan teki dresi fu no pikin pikin. No. Na san de, na san umasma musu ben de. Sonten un no sabi, sonten un abi taki san esi-esi kosi trawan. Kosi umasma, kosi manengre. Yu abi someni pikin, a no e sorgu den pikin. Yu abi someni pikin, san yu e go meki someni pikin? Un de altijd fu poti un finga tapu trawan. Altijd. Ma un no sabi efu na so a ben de, un no sabi efu na so na Tata ben wani taki a sma mus ben libi so. Ma manipulasi na a bruya san a manengre poti gi unu. No, a no man sorgu den, a no, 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 no. Na so a mus de, san mus de. So den poti en, na so a de, na so a de. Yu no mag de nanga disi, yu no mag de nanga disi, yu no mag tron nanga disi, yu no mag kisi pikin nanga disi. A so den man poti, a so a de. Ma no so na Tata poti en. A no so a de tapu a grontapu. Un mus go na a bifo. Want te un no e go na a bifo, dan un no sabi. Te un no sabi fa a grontapu, fa libisma vermenigvuldig densrefi, Un no go sidon denki taki, ei, fa libisma famiri furu srefi. Fa wi e si tide, tu tigri, wan manengre nanga uma, plotseling yu e si wan heri aantal de. Fa den famiri furu srefi. Krabita, tu krabita de, uma nanga man. Plotseling a heri krabita furu. Na kon den dyompo kon ini a koi. A so kon na furu dyompo kon ini a koi. No. Èn dido, dido, brada nanga sisa. Disi na a bigi manipulatie, mi e kari en, san libisma, san manengre, want a no uma tyari a bruya. No, no. Ala den bruya disi san e psa, ala feti yu e si trawan e feti, trawan oorlog. Suma tyari kon? Suma skrifi a Bijbel, den man taki? A no manengre skrifi a Bijbel. Suma skrifi a Koran? Yu e yere taki wan umasma skrifi en? O fa ini a grontapu disi a manengre wan e du ala sani? Pe umasma de? Fa? Fa? Umasma e du wan lo sani tapu a grontapu, ma noiti yu o si o kon na fesi taki ei, na sowan umasma du sowan, sowan sani. Brada sisa, wi e si taki a manengre wani hori taki na en meki a grontapu. Pardon, mensen. Maar a krakti, a power fu a grontapu no sidon ini wan manengre yere. A sidon ini wan umasma. Ini wan umasma a sidon. Luku bun, brada nanga sisa. Wan pikin voorbeeld mi o gi unu, hè. Ati bun. Ati bun, ala luku bun. Te un go na wan konfo prei. Suma wi e si e dansi moro furu ondro a konfo tenti? Suma wi e si e bari, konfo e bari na den tapu? Suma? A manengre? Brada sisa, un piki mi. Manengre, manu, un piki mi. Dan pe a krakti fu yu tapu na grontapu disi de? Pe a de? Pe a de? Te wan sani psa nanga yu manengre, san yu e bari fosi? Mi mama. A no so wi manengre wi e bari. Mi mama, mama. Un no e bari mi papa, wi e bari mi mama. Sanede wi e du dati? Sanede wi e du dati? Te wi e bari, gi suma wi e bari moro? A no fu yu mama? Un denki a sani dati. Un manengre san e prakseri, na un e lon na grontapu. Un manengre san wani sma kari un basi. Un manengre san wani taki un na bigi wan fu a grontapu. A no unu. No, no. A no umasma tu. No wan fu unu. Ma umasma moro krakti tapu a grontapu disi. Ma un alamala na basi fu unsrefi. Ma un no kan waka dan un e prei basi gi trawan. Un no kan waka dan un e meki trawan kari un basi. Un e si en leki wan sani. No. Un e suku manipuleer trawan. A dati un e suku fu du. Un e suku fu poti wan sani ini trawan ede, èn meki trawan denki na san a de. No. Want tide yu e bari mi na basi. Tamara yu e fadon a doti. Dan pe a de? Bika efu yu a basi fu basi, efu yu sabi so furu, dan yu mus tan a libi fu tego. Dan yusrefi leki libisama, dan yu e fu sidon anga yusrefi. Èn libi anga yusrefi. Ma sonten, sonten, brada nanga sisa, wi leki libisama, wi altijd wani abra, wani de moro bun leki trawan. Wani abi sani moro dan trawan. Wani libi moro bun dan trawan. Wani nyan moro grontapu leki trawan. Go na moro bigi, bigi wenkri, bigi restaurant fu go nyan bigi nyan. Omdat sanede a manipulatie de ini yu ede, a bruya san de ini yu ede, yu e denki te yu e du dati, dan ben je geweldig. Ma yu no sabi dati te yu no e du noti, toch yu geweldig. A moro pikin sani san yu e du, na wan gevaarlijk sani. Ma wi altijd e waka nanga denki, san wi e denki taki a so a de. San wi e denki taki na so a Nana Tata poti, na so a de, na so a skrifi ini a Bijbel, na so a de. Na so a skrifi ini a Koran, na so a de. Ma no so a de. Èn na wi e bepaal san yu e du. No wan sma no e taigi yu san yu mus du. Èn yu mus opo uit yusrefi, bika na yu e si san e psa. Èn na yu sabi fa a mus de. Wi alamala sabi san te yu e du wan sani verkeerd. Wi alamala sabi efu yu e naki wan sma fu zomaar, efu yu e kosi wan sma fu zomaar, taki na espresi. Na leki te yu wani go a, yu no wani go a wroko, na yu sabi taki mi no wani go a wroko. Èn yu sabi sanede. Ma wi e denki taki wi libisma tapu a grontapu, na wi leki manengre e lon en. No, a no wi e lon en. Wi e denki. Na san wi wani meki libisma, na san wi wani meki sma prakseri, na dati. Èn dati na wan mama sani san de altijd taki a grontapu disi, wan ten, wan ten o kon taki wi o kiri unsrefi èn wi o kaba. Want ala den sani san den man poti tapu a grontapu disi, na kiri libisma. A no noti noti den poti, noti noti den poti fu hori sma libi. No. Na kiri libisma. Na puru yu tapu a grontapu, na du ala sortu sani nanga yu. Ala den sikisiki sani de, pe den kmopo? A libisma, a manengre kon nanga denki dati. Kon un du dati, kon un du dati. Want so un kan vernietig a kondre dape. Un kan bom a kondre, du ala sortu sani. Pe a kmopo? Èn den feti san e feti, ma brada sisa, a no now feti e feti. A no bifo a Bijbel feti e feti. A no bifo a katibo feti ben feti. A feti sani, a no wan sani taki na pas, na nyun. No. A ogri, a no fu now. Sensi libisma, sensi sani de san e bro. A bruya dati de, a feti de. Ma sonten wi e prakseri na a feti na disi bigin dati, na dati bigin. No, no. A feti altijd ben de. Wi e feti nanga unsrefi altijd. Wi libisma, yu e si tigri e feti nanga densrefi. Yu e si sneki e feti nanga densrefi. Yu e si miri e feti nanga densrefi. A ini sasa un no man si taki te bon nanga bon e feti nanga densrefi. Un no man si dati. Ma sonten, sonten a kan dati a de so tu. Un ferstan, brada sisa? No, no, no. Efu un sidon, sonten sidon denki bun èn luku bun tapu a grontapu, dan unsrefi, san mi e taigi un tide, brada sisa, un o si taki san mi taki tide na so. Mi no e meki bigi. Ma na, yu sabi san na sani tu, brada sisa. Na ten, sonten un no abi a ten. Sonten un no wani go denki. Na leki mi ede ati ben, ede ben hati mi omeni dei, omeni dei. Mi tyari ala sani kon poti, mi tyari ala sani kon poti, mi tyari ala sani kon poti. Mi tyentyi disi, mi tyentyi dati. Denki go so, denki go so. Na denki. Mi taki nanga brada Gili. Un tyari ede kon a wan, un tyari kon. A problema o lusu, want bika iniwan problema abi wan lusu. Ma fa a lusu e kon, fa yu e waka miti na luku. Èn wi brada nanga sisa, un lobi dyompo esi tapu a konklusi taki ai, na wan bakru e daai mi, o na wan sma seni wan sani kon gi mi, o na a fodu e du mi, o mi na kromanti, o mi mus go du disi, no, no. Sonten, sonten du wantu sani gi yusrefi. Bigin go du den sani san yu mus du. Dan yu luku san e psa. Bika dati mi du. Dan yu luku go doro. Dan yu luku ini a verleden. Luku san yu du. Dan mi luku ini a foli taki, ei, wakti. Bijna 2 wiki langa mi no dringi, niet eens 5 liter water mi no dringi. Soso switi switi mi ben dringi. Stroop, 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 osha, disi, dati. Mamanten te neti, soso switi. A dape yu kan si taki wakti. Yu, mi du wan sani verkeerd dape. Ma mi no dyompo bari taki ai na a fodu, ai na a bakru, ai na, no. Yu abi fu go luku, bika un sabi na a buba disi. Yu buba. Sonten, sonten a e kon taki broko, a e broko, a fu meki, sonten a no kan meki. Ma un sabi taki ala sani yu mus teki wan, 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 luku san e psa. Un no mus dyompo esi-esi èn pusi finga taki na san a de. Na dati na a fowtu. Sonten sortu a kan, ma no ala leisi. A dido dido fa mi sidon dyaso. Brada sisa, a ede ati fu mi de, ma no de so hebi, ma a de. Ma a e gwe srafi, a ben de moro erg. Verleden week sonde a program, nanga mama ede ati mi de a program. Ma mi du en. Esde, na pas esde mi firi taki a man gwe. Ma tide lati na ten, dan mi e firi en tyunso. Ma kande na wan sani san mi du verkeerd, dan a o gwe. A luku mi e luku san e psa. Want mi taki altijd, efu wan sani e kon, wan sani e hati mi of sani so, na leki fa a kon a sani gwe. Ferstan, brada sisa? Èn dido dido, a so wi e waka na pasi. Un musu luku bun. Èn un musu denki fa yu leki libisama mus libi tapu a grontapu disi. Yu mus luku bun taki sma no e manipuleri yu. Yu mus luku bun taki yu no go ini a manipulasi èn no go ini a bruya. Yu no go ergri yu sani san yu e si san trawan e du. Bika efu yu go, yu o fasi. Yu no mus abi a denki taki mi mus libi anga wan man. Wan man no prakseri a mus libi anga wan uma. Bikasi na so a mus de, of na so a wani. Want iniwan libisama na wani den wani wan sani. Den wani wan sani fu wan trawan. Sonten, sonten den no wani, ma sonten moro furu den wani wan sani. Ma a no zomaar. A dido dido, brada sisa. A musu sani no mus de. A no musu dati a mus de so. A no musu dati mi abi so. No. Want ala sani tapu a grontapu, wi leki libisama, wi e go, wi e go, wi leki meti, wi leki ala sani, no e tan. No e tan. Yu kan meki omeni moni, yu kan du ala sani tapu a grontapu. O no tan fu tego. Kande fosi doro wan ten san yu denki yu wani, yu gwe. Want un no sabi oten wi e gwe. Un no sabi oten a buba disi e gwe. Sonten, sonten wi e prakseri san wi e si now tapu a grontapu now na bun. Ma un no sabi san de baka. No wan libisma no sabi san de baka. Ma den kerkiman wawan sabi san de baka, te a buba no de moro. Den kerki wawan. Den kerkiman wawan sabi taki baka yu dede yu e go a hemel of yu e go a hel. Den wawan sabi. Èn yu e aksi yusrefi fa den man disi du sabi a sani dati. Fa den man, den enigste man disi sabi fa san e pasa. Altijd den man sabi. Fa? Mi e kosi den omdat mi sabi den, den hori sma spotu. Den man taki mi lespeki sani, ma mi no e lespeki den man. Srefsrefi. Omdat mi no man lespeki wan sani san no de. San no e bestaan. San no e bestaan srefsrefi. A sani no e bestaan san den man e taki. A lei. Yu sabi toch, no e bestaan. Dan mi mag kosi den man. Omdat san de, fosi mi taki, no, mi no e lespeki den man disi. Mi no e lespeki a Bijbel. Srefsrefi. Mi no man. Omdat san de na wan sani san is gemaakt. Mi no meki. Mi konfo no meki. Mi nana tata no meki. No, no. Yu ferstan? Nana tata noiti gi wan libisma wan buku taki teki, na disi na a buku fu yu èn bribi ini a buku fu yu. No. A nana tata taigi yu taki go èn bribi ini yusrefi. Noiti a nana tata taki go èn bribi ini Allah. Noiti a taigi taki go bribi ini Yesus Kristus. Noiti. Pe yu yere a sani dati? Pe yu yere a sani dati taki a Gado fu Gado taki teki a Bijbel disi, ini a Bijbel disi yu abi bribi? Noiti, noiti, noiti a de. Brada nanga sisa, un denki bun. Un no meki a vergissing disi taki. Un no meki a bruya disi. Un no poti a manipulatie disi tapu un ede taki. Is zo is het. Mi musu kari Yesus Kristus nen. Suma na Yesus Kristus? Suma nen? Suma skrifi na Bijbel? Dan un mus aksi yusrefi pe den umasma ben de. Umasma, brada nanga sisa, sisa, un mus denki a sani dati. Pe un ben de di a Bijbel ben skrifi? Pe un ben de? Pe Maria, den man taki? Maria Magdalena. Trawan taki Maria Magdalena ben de wan motyo. Ala sortu sani yu e yere san den man e taki. Brada sisa, mi o taigi wan sani. Un no meki manengre bruya yu. Un no meki a grontapu bruya yu. Brada sisa, brada, un no meki un leki manengre bruya unsrefi. Un mus denki unsrefi, bika yu na yu basi. A so a Nana Tata poti en, yu na yu eigi basi, yu e meki yu e broko. Yu e go a wroko te yu wani toch. Efu yu no e go a wroko te yu no e go a wroko toch. Efu yu no wani wroko moro, yu e taki mi no e wroko moro toch. A no so? Brada sisa, disi pe mi wani gi un tide tapu a dei disi. Na a bruya tapu a grontapu, na a fromu, na a manipulasi tapu a grontapu disi. Omdat a grontapu de nanga soso bruya. Soso bruya san wi libisama e teki nomo, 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 nomo. Wi e denki, wi e denki. No wan no de so. A no de so srefsrefi. Omdat sanede, wi mus abi wan sabi. Wi mus abi wan denki. Na wan tori. Mi na mi eigi basi. Mi no musu abi, mi no musu de so. Bika mi wawan kan libi. Bika te yu kon a grontapu, a no yu wan e kon. Sonten yu e kon nanga wan pari. Ma ini a pari, un ala tu no e pusu kon a wan heti, toch? Wan fru wan e kon. Tweeling, a no ala tu e dyompo kon a gron, toch? No. Wan fosi e kon, toch? Bika sanede, a wan fru nomo e kon a grontapu fosi. Èn te yu e kon, yu wan e kon, toch? A so un mus si en, brada nanga sisa. Èn brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Hori san yu abi èn bribi san yu abi. No meki fromu sani nanga yu srefsrefi. No, no. Dan wi o go luku san e psa moro tapu a dei disi. Mi o bari den sma dape tapu YouTube, odi den sma tapu Facebook. Mi no sabi san psa, efu na computer, efu na Facebook abi wan probleem. Ik weet het niet. Luku, a sisa, a brada disi, a wan sisa disi aksi mi taki, sma e taki. No, a sisa, sma e taki. Na soso rommel sma e taki. Reincarnation. Na wan nasi pikin. No. Soso law. Wi alamala na reincarnation. Wi alamala. Wi alamala, dati bika un sabi. Yu o kai, yu o kai, yu o kai, gwe, gwe, ne, yu o kai, ne dede. Wi alamala na wan, dan wi alamala na nasi pikin toch. Wi alamala na nasi pikin toch. Yu ferstan? Luku, den sma e taki sani, den sma e yere sani, den e denki na so. No, no, na bruya. Grani, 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 sisa Joni, sisa Joni, grani, grani, grani. Ya, brada, sisa, mi o leisi den nen, bari odi dape gi unu tapu YouTube, Facebook heb ik niemand. Omdat zij de wan sani psa. Tyron Sabayo, odi, odi. DJ Spence, Suriname, odi, odi. Carmelita Health, odi, odi. Johnny John, odi, odi, switi sisa. Bun, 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 mi breiti, mi breiti taki na sensi pikin, yu ben abi a denki dati. Moi tori. Henry Denard, odi, odi. Timothy de Leslie, odi, odi, brada, mi o mi poti tori na fasi, want na wan manipulasi. A manipulasi na soso meki yu denki taki yu de so, yu de so. Is gewoon een rommel. Te den man e taki over nasi pikin, ala so sani. Royal Apensa, odi, odi. San mi e si dyaso, del David Kout Daniel, odi, odi. Grani, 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 grani. August Pavrus, odi, odi. Robbie Morgenstern, odi, odi. Carmelita Helsbakker, odi, odi. Divine Koloid is goed, moi tori, moi tori. Respeki, respeki. Odi, odi, Jim Lawrence, odi, odi, bravo fu yu, langa, langa, un no taki. Sheila Klaas, odi, odi, respeki. De Licenti Spier, odi, odi, respeki, respeki, mi taki a nen bun. En dan go Ivan Febus, odi, odi, Sandra Palis, odi, odi, Frekos Lagen, Orlando Steinbach, dape na België, August Favorus, odi, odi. De, mi no man sabi san na a nen disi, de Games Fan, so, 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 mi no sabi. Bayo dape na ini Pari, odi, odi. Respeki, respeki, un alamala pe san mi no kari nen. Anga den sma tapu Facebook, sorry, dati wan san psa, mi no sabi san psa. Maar sorry wi, wan san psa anga video, a no man plei, man plei wan video, wan san psa anga Facebook, mi no sabi san na en, maar eerder a ben bun, kande Facebook, het is uit, ik weet het niet, mensen. Maar mi o suku poti a program disi baka tapu Facebook, tak' un alamala kan si, arki a program disi. Mensen, un alamala pe san mi no kari nen, mi e bari wan bigi Letitia Goreng, odi, odi. En mi e kondoleer Marion Dorson nanga verlies fu wan famiri. Mi no sabi suma pasa. Roger Apensa, odi, odi, mi kari dati ba. Wan heri dyugudyugu tide tapu a internet, kande a internet mi weri ede, mi no sabi, ma mi ben lon wan sani eerder, dati ala sani ben waka bun, maar vanwege omstandigheden weet ik niet. Ma brada, sisa, mi e bari wan bigi odi tapu a dei disi. Odi, odi, lespeki grani, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala. Lespeki grani nanga sakafasi. Odi, odi, odi.